Боград аймаандағы Пушной аал чӧбінің чирлерінде ырахтаң килген аалҷыларға кӧріп хайхир ниме уғаа кӧп. Оларны санға алып, пір чолнаң піріктір салза, туристерге тың чапсых поларҷых. Ана ол сурығны пӱӱн культура туразының хоос устағҷызы Валерия Лыкум паза аал чӧбінің пазы Надежда Бортницкая ӱзӱрчелер. Пушной аал тайға пӧрии чирде турча. Ибіре хая-тастығ тағлар, апарығ суғлар, аң-хустың паза чахайах оттың, ағастың аймағы. Олардаңар аалда кип-чоохтар чуртапча. Чонның пазылбин пӱткен чайаачызына тӧстеніп, Валерия Лыкум позы нымахтар пас салған. Оларның матырлары — тағ, суғ паза тайға ээлері, ах паза хара кӱстер. Пілдістіг, сын киректер ӱчӱн кӱресчеткеннер хаҷан даа асча. Автор позының нымахтарына хоостарны позы чайап салған. Аның ӧнетін ӱгредии чоғыл, че тоғыстары пӧзік устығ хоосчыларынаң пірдее халбинча. Валерия Лыкумның пір матыры, тайға ээзі, пу орында чуртапча. Аның амырын сайбирға чарабас. Че пірсінде чииттер, оолнаң хыс, ол чахығны нимее салбин, нинҷе пар кӱснең ырлап сыхханнар. Анда даа тағ ээзі тарыныбысхан. Чоохта ниме дее читіре чоохталбин халарға кирек ле. Нымах хайди тоозылчатханын турчадаң чарых кӧрер кинде дее хығырып аларға чарир полар. Пушной аал чӧбі аны пос ахчазына сығарыбызарға пӧгін тутча. Ол аалҷыларның пеер кил парар кӧңнілерін кӧдірер тіп ізенчелер турист чолының тӧстегҷілері. Аалда улуғ тигіриб пӱтче, прай тоғыстар пос киреенең айғасчатхан кізінің ахчазына иділче. Пазағы чылда тигіриб тимге сых парар, тоғынып пастир. Хости Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тас. Пӱӱл аны ибіре тимір сиден турғызыл парды, аймах чахайахтар одыртылған. Аал кӧрімі сах андох алыс чӧрібіскен. Ырахтаң килген аалҷыларға Пушной аалда кӧрҷең ниме пар. Пу кӱннерде культура туразы пӱкӱлезінең наачылалча. Ол тоғынып пастабысса, анда аалдағы чон театрының ойыннарын кӧріп ал турарға чарир полар. Хости ачыхта пайрамнар иртірілче, аал чуртағҷылары Чыл пазында, Ӱртӱн тойында ӧткін араласчалар. Туристерге тынанҷаң оңдайлар кӧрілібӧкче. Аалда ікі хадылығ тура ээн турча. Орындағы ӱлгӱ анда тыхтағ тоғыстарын идібізіп, аалҷылар тохтаҷаң орын ит саларға сағыстығ. Аның пастағы хадылында улуғ нимес кафе полар, ікінҷізінде чорыхчылар хон турарлар. Сағам за аал пазы Надежда Бортницкая паза культура туразының хоос устағҷызы Валерия Лыкум туризм тилідер оңдайларны кӧрчелер, программа идіп, ағаа ахча салып, аалҷыларны удурлирға, оларны сіліг чирлерҷе ал чӧрерге. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.